Itangazo ryo gukeza nyen'icubahiro umukuru w'igihugu c'Uburundi. Ishirahamwe Fame Intwari riri n'iteka ntangere ryo gukeza umukuru w'igihugu c'Uburundi nyen'icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye, aho aherutse kwimikwa kw'igenekerezo rya 18 Ruheshi umwaka w'2020 i Gitega mu mabanga yo kurongora Uburundi mu kiringo c'imyaka 7. Ishirahamwe Fame Intwari rimwipfurije amagara meza, kuroranirwa n'umugisha uva ku Mana mushobora vyose, Imana nyene amahoro izomuje imbere muri ayo mabanga yaraye imuhamagariye. Ishirahamwe Fame Intwari ryishimikije ko umukenyezi ari we nkingi y'iterambere, rikaba ryiyemeje ko rizomushigikiza ibikorwa biteza imbere Uburundi n'Abarundi, na cane cane mu ntumbero yaryo yihaye yo guharanira agateka k'umukenyezi, impfuvyi hamwe n'abapfakazi. Imana nyene ububasha izomuha ikiganza kivamwo umugisha n'imihezagiro. Murakoze.